If you have the Bible, turn with me in 1 Samuel chapter 10. Ma e i ai lau Tusi Sue Whamaau i muamua o Samuelu mataupu 10. Reading from verse 1 to verse 6. Faitau mai le fuaiupu muamua e faagata i le fuaiupu e 6. And then you go to the New Testament and turn your Bible also to Acts chapter 1. Alu lea i le Feagaiga Fou sue lau tusi i le Galuega mataupu muamua. Reading from verse 4 to verse 8. Ia, o le fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 8. We're going to hear the reading of the scripture from the Old Testament, 1 Samuel chapter 10. We'll be reading from verse 1 to verse 6. A tatou amata mai i le muamua o Samuelu mataupu 10. Galuega mataupu muamua, faitau mai le fuaiupu e 4 e oo i le 8. Afai e afio ane le agaga o le Alii i luga ia te oe. When the Spirit of the Lord comes upon you, Ona siitia lea e ia o le tagavai o lou olaga i mea uma. Then the Spirit of the Lord will give you the increase in everything of your life. Fai foi ona faaupuina faa-Peretania faapea, when the Spirit of the Lord will come upon you, E mafai foi ona faaupuina se i le gagana Peretania faapea, He will raise the standard of your life in every way. E na te siitia le tulaga o lou soifua i mea uma lava. O tagavai o lo o agai mai le Atua e fai mo lana ekalesia ma ona tagata. There is this increase that's coming that God is bringing to the church and its people. E pei o le increase o lo o sau le Atua e fai i le taimi nei. It's like the increase that God is coming to do right now. E le gata foi lea, o le ala o lo o sau ai le Atua e siitia le tulaga o lo o i ai lou soifua ma lou ola faaleagaga. Not only that, but it's the way God is coming in to give you that increase to help with your life. Pei ona e faafogafoga ananafi i mea na ala ai ona maliu Iesu. As you heard yesterday, the reason, the very reason why Jesus died. Ina ia siitia le tulaga faaletonu na i ai tatou o fanau a Atamu ma Eva talu mai le agasala o tatou matua. So that we can be lifted from the pit of where we were to where we are now. Ma ua lalo tele le tulaga o tatou olaga na i ai. We were really deep in sin. Ona o le faaletonu o Atamu ma Eva. Because of the problem of Adam and Eve. Ae na folafola e sau le tama na te toe siitia o tatou tulaga. But it was prophesied that the Son will come and lift us up. Ia e iloa o le agaga o le Atua e siitia ai lou tulaga. Know that the Spirit of God will give you the increase. Ua na o ia e raise-ina le standard o lou soifua faaleagaga. Him and Him alone that will increase the standard of your life. Pei le tatou faitau le tala ia Saulo. As we read the story about O Saul, le atalii o Kiso. He's the son of Mai le, Kish, le ituaiga o Peniamina. From the tribe of Benjamin. Na sau e sue asini o lona tamā. He was looking for donkeys. Auā ua le iloa asini o lona tamā. And his father has lost his Atonu a e donkeys. faapena na e faapea ia, o le a kāua o nei asini. He might think that, well, how, E ke le how iloa le important kāua o asini gao gapō auā o kākou ia le kau ke nonofo i nei lalolagi. This is a modern world. You don't know how important the donkeys were in those days. A o Because we're asini ngā living in the taimi modern kusa o world. mō mea o whāwili ngā. Amene, the four-wheel drive. Donkeys in those days were four-wheel drive. In Auā our e leai days. ni, e leai ni taavale e felauai ai mo mea o avega mamafa, e leai ni ka mea e feaveai ai a lakou mea mo e moomia e feaveai. There were no buses like the bus out there in those days. The donkeys were used to Te carry vagagā loads. kamela o solofanua o asini. The camels and horses and donkeys were used. Kusa o pasi ngā ma loli ngā ma pick up ngā i ona pō nei. Those were the buses and trucks in these A days. maua ni au kamela, a maua ni au asini, a maua ni au solofanua, o oe o se tagata e faapena ona mau mea e siitia lou tulaga. If you have donkeys, if you have camels, if you have horses, you are a rich man in those days. E ala ngā a le iloa asini kusa ua le iloa whāwili. That's why when donkeys are lost or any animals is lost, it's like losing your four-wheel drive. Le ala ngā ngā laini wha mai ko inga sau o e sue asini po whea ua o i ai. That's why Saul's father said, you better go and look for our donkeys, boy. E o atu la e sue asini, a la e sau le auauna a le Atua ma le fagu. They were looking for donkeys, but the servant of God was walking towards him O le with the taimi oil. lea ua faapena ona magagao Isaraelu se kupu. This is the time that Israel wants a king. Mai loa lea o le Atua Samuelu tago le suauu, alu la ia ke lua fetaui ma le tama na e sau e sue asini e lona tamā. God commanded Samuel, take the oil, and you're going to meet up with a boy who's looking for donkeys for his A lua father. feiloai, faauu ia te ia, ua ou tofia o ia e fai ma kupu ia When you Isaraelu. meet up with him, anoint him. I have appointed him king of Israel. Ia, feiloai lelei ia Samuelu ma Saulo. Yeah, there he met Saul. Auā ua o le aualii e sue ua le iloa po o fea sue i ai. Aumai loa le auauna a Saulo, e, Saulo, e i ai le tagata o le Atua lea e nofo i i le vaifagoa lea o le fanua. They were looking for donkeys, they couldn't find it. Then the servant said, Saul, there is a man of God who's living O around le here. tagata lea a i ai ni mea e le iloa ma mea fia iloa e o i ai e sue i ai, aua e kau uma mai ia ia. This is the very man that when people lose any item, they've got to go and see him because he's going to tell, let you know where they are. Fai mai le tala a Saulo, ia o le a ka o la ua leai se mea e ave i le tamaloa pe a ka o. And Saul said, well, if we're going to see the servant of God, I've got nothing to give to him. Ave mai le auauna a Saulo, a le i ai nai mea ia totoe e lava ia e ave ai i le tamaloa pe a ka o. And the servant said to Saul, I've got a few here. This is more than enough to give him. Mai loa o ia lei ka o, ka o la se ka feiloai ai le auauna le Saul Atua. said that, well, that's fine, let's go. O le mafuaaga na latou feiloai ai o le faatau atu po, faamolemole po, se i e fesoasoani mai po o fea o i ai asini o lou tama. That's how they met up and they asked him, can you help us? Let us know where the donkeys are. E valaau atu, e ole atu i asini, ae fai mai Samuelu, toatuli mai lalo. Now they were asking for the donkeys and they were about, and Samuel O ke says, pole ngā on your asini, knees. toatuli lalo. Don't worry about the donkeys. Na Just fall on your toatuli ai knees. lalo, fai mai loa ma Samuelu o le aso, e faauu ai oe Ieova e fai ma tupu ia Isaraelu. And then when he was on his knees, Samuel said to him, well, today you've been appointed king of Israel. Kau pulapula ifo Saulo e a? Saul was Ia, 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 ua lelei. Ona faauu ai lava lea e Samuelu o Saulo i le aso ala lea, i le taimi lava lea. So Samuel anointed Saul as king right there and then. Ae e loa o le suauu lea, o le faauuga o le suauu ua uma ona fai le Atua i lana auauna. A pau loa le suauu lea i luga o le ulu o le tagata, ua sau ma le agaga o le Atua ia te ia. But know that this is the special oil that when it is applied, then the Spirit of God will fall upon that person. Ia, o lea sau e sue asini. Now he's coming looking for donkeys. E le o faapena ona sau se suauu, sau e sue asini. He's not coming looking for the oil, he's looking for donkeys. Masalo foi po o oe e sau mea ngā sue lenei camp, amen. I don't know, I think you're here for looking for something else. Masalo po o sau e sue foi i asini o le tou aiga po o a mea ngā e le iloa. You could be looking for donkeys as well. Ae a pau le suauu lea i le ate oe. But when this oil falls upon Ia, na e you, faalogo lea i le mea na fai e le suauu lea ia Saulo. then you will feel the same anointing that Ina Saul ua uma felt. ona faauu ona fai atu lea o Samuelu, Saulo, sau ngā e alu. Aua e koe popole, ua maua asini o lou tama. After anointing, Samuel told Saul, don't worry about the donkeys, the donkeys have been found. Ae sau ngā alu, ae alu, le ala lea, alu pea, o ngā lua whakaiai lea ma tagata ngā e kakā mai mea whairi, ma kakā mai mo mea o kempalini, ma e murimuri ai foi ma oe. Come take this way. You will meet the people who are coming your way, and they will be playing instruments, flute, tambourines, and what have you. They'll be singing. A ko o mai murimuri atu ai o kou wheroai lea ma tagata o le au perofeta ngā e o mai o tagata e perofeta. Just follow them, and you will meet up with the prophets on the way. Ia ngā e murimuri atu ai lea ma oe. And then you follow them as well. Fai mai o le aso lea ngā alu ai, kau i lelei ia ma tagata ia wheroai ma mo mea o perofeta. Fai mai ngā paulu ifo loa ma le agaga o le Atua i luga, fai mai ona perofeta mai ai lea o Saulo. Yeah, everything happened as Samuel told Saul. Everything happened. He met up with the prophets, and as they were walking, the Spirit of God fell upon Saul, and Saul then prophesied. Ma kau kia, e alu sue asini e uma fo perofeta. It's amazing that he was looking for donkeys, but ending up prophesying. Aua foi fai mai le tala Tusi Paia, le aso a lea na pau ai le suauu. Because the Bible says, O le taimi lea na afio ifo ai le agaga o le Atua i luga ia Saulo. The day that the oil was on Saul, it was the same day that Fai the mai o le Spirit of aso lea God. na matua sui ai o ia e le agaga o le Atua e pei se i o se isi tagata. And this is the day that the Spirit of God changed and transformed Saul. Saul. Faalogo o le mataupu lea la fuaiupu e 6 lea la koe faitau atu. Now listen to chapter 6 we're going to read. Fuaiupu e 6 o le mataupu e 10 faitau. Ona osofia lea o oe e le agaga o Ieova, e te perofeta foi oe faatasi ma i latou. E liua oe pei se i se isi tagata. Se kou faafofoga ia. Lako e sue asini. Ae faapau i ai le suauu o le Atua. Afio ifo ma le agaga o le Atua. Fai mai le auauna a le Atua, la ua maua au kou i au asini o lou tama. Perofeta ai i le aso lea. Fai ai ma tupu. Sui ai lenei tagata. You can hear that a few things happened on the same day. He was looking for donkeys. The oil of the anointing fell upon him. Then it changed and transformed Saul to a new man. Prophesy on the same day. Ae mulimuli ane ua avea o ia ma tupu ia Israel. After that, he became king of Israel. See, a transformation. O le mea o le fesuiaiga ua oo mai. Matautia lea mea e tupu pe a ona pau le agaga o le Atua i luga ia te oe. It's amazing that this can happen to your life and my life when the Spirit of God falls upon you and me. E siitia ai mea uma o ia te oe. Everything will be on the E increase. suia ai mea uma o lou It will olaga. transform everything. Pe a ona pau le agaga o le Atua i luga ia te oe. When the Spirit of God falls upon you. Lea la ua tatou tilotilo i ai ia Saula. Now we are looking at what happened to Saul. Akalii o kiso e sue asigi. Alu atu, pau i ai le suauu, maua asigi, faapena ona perofeta ane, sui e le Atua lona loto, faapena ona sui e le Atua lona tagata, matautia lea ituaiga fesuiaiga. It is amazing how this transformation came about. Looking for donkeys, then anointed, the oil fell upon him, the anointing of God transformed his life. He was prophesying and become a new man altogether. O le mafuaaga foi lea e ala ai ona naunau le agaga o le Atua se i afio ane i luga ia i tatou. This is why there should be a hunger for the Spirit of God to be upon us. Aua na pau lava lea o le tagata na te mafai ona fesuiai o tatou tagata. For this is the only thing that will bring complete transformation to our life. Ma tou te fiu foi e avau, avau ma lauga atu ia te outou, e toe afāfā faai, amene. You know, we can try and yell at you about the Word of God and preach the Word of God. You know, it will bring probably, you know, gets us fumbled with our minds trying to bring the Word of God But to e you. tasi lava le afio ifo le agaga o le Atua i luga o le tagata ona sui ai loa lea. But when the Spirit of God comes upon you and me, then it's going to happen, change. Fai le tagata au tafatafa, fai e faataga le Agaga Paia se i afio ifo i ai luga ia te oe. Se i Speak to the sui ai person. oe se. Speak to the person Lea la beside toe you. foi lea Tell la her toe or foi tell lava him, le tatou mafutaga o te vaai atu lava e leai se allow mea the lelei Spirit o of sui mai. God. Allow the Spirit of God to come into your life. To change you. Amene. Ioe. Aua foi o le agaga na te suia lou tulaga. The Spirit will change your position. O le agaga na te siitia lou tulaga. The Spirit will lift you up. O le agaga e faapena ona sui ai o tatou ola. It is the Spirit that will change our lives. Faamaonia foi le tala ia Samu, ia Kavika. You know, it confirms the story about King David. Faalogo o le a faitau atu le muamua Samuelu mataupu e 16 fuaiupu e 13. 1 Samuel 16, verse 13. Faitau. Ona tago lea o Samuelu le fagunifo o suauu, ua faauu ai ia te ia i luma o ona uso, ona osofia lea o Tavita i le agaga o Ieova, na afua mai i lea lava aso. Ioe. Ona tulai lea o Samuelu ua alu i Rama. Fai mai ina ua pau le suauu lea i luga o Kavika. Fai mai ona osofia loa lea o ia i le agaga o le Atua. Again, when the oil fell on David, then the Spirit of God came into it. Taimi la na toe foi ai Samuelu i le pa mamoe. When Samuel went back to the sheep farm, Ina ua toe foi Kavika i le pa mamoe, o se matua Kavika ese lea ua toe alu. When David went back to the farm, it was a totally different David. O ia o ia o le tamaitiiti. Even though that he was a child, A o le taimi lea na toe foi ai i le pa mamoe ina ua uma ona pau i ai le suauu. But when he went back to the farm, Ua matua sui lava o le Kavika. It was a totally different David. Ua matua sese lava le taimi na asiasi ane ai le pea ma le ulosa ma le leoga. You know, these wild animals came in at the wrong time. Sa tatau ona o ane i le taimi e le i pau le suauu i luga o le tama They lea. should have come around before the anointing A fell ua on matua David. sese lava le taimi na o ifo ai le leoga ma le ulosa. These guys came in at the wrong time. E toe o ifo ua pau le suauu i le tama lea. And they came around when the oil of the anointing was on him Ia e le i already. faapena foi ona tuu i mamaina e Kavika le aualii ia. David did not give up A easily. matua tamake e Kavika le aualii ia ma faapena ona toe aveese mai ai mamoe. And that is what happens when King David really had to go at the lion. Aisea? The bear. Ua matua matautia le suiga ua i lona olaga. Why? It's the transformation that has happened to the life of King David. Ua matua siitia foi e le Agaga Paia ia le lona olaga ma lona tagata. The Spirit of God has given David the increase in strength. Amene. Ua le o toe ai foi la se magu e toe fiafia ai i lea vaega. At this time, there will be no wild animal that will ever take David. Amene. O ai uma magu e toe fia ulavavale, o a ulavavale i nisi pa mamoe, aua ne i toe oo mai i le pa mamoe Kavika. Whatever animals out there that wanted to have a go at David's sheep, better go somewhere else. Aua e tafasi uma e Kavika ona o le maga o le Atua ua i luga ia te ia. David was able to challenge these animals because of the power of the Holy Spirit. E oo loa i le isi aso fai mai si ona tama ia Vai, tuu ia le pa mamoe. Sau ga alu vaai nai ou uso po o a mai le taua la na o i ai. One day Ae his sau father, ma alu e ave meaai ia ma lakou. one day his father says, "Well, you forget about the sheep. Come and visit your brothers that are at the war. Take the food across and the drink." Ia, moemoe lea o Tavita look forward feiloai ma nai ona uso ma alu se i vaai po o a mai le kaua a Isaraelu ma Filisitia. David was very happy going to visit his brothers, check out how the battle is going on. Ia, ngā ko ke loa le kala, e You laku know the Tavita, story. o la e kau mai Koliata. You know, when David gets there, got there, that it was Goliath Salo ai who lea o was le still aso lona calling lua, out. o le aso lona tolu lea o ku mai ai Koliata ma lui mai Isaraelu pe i ai se koa e laku lake kau. If not the second, would be the third day where that Goliath was challenging the Ona o le Israelites. leai o se isi e alu atu e kau ma Koliata, ua oo ai na fai kala e pei ua faapena ona faalumaluma e Koliata le Atua o Isaraelu. Because there was no one who could stand up to Goliath, it was then Goliath who was saying a lot of bad things about the Israelites. E laku la Tavita la e e mai a Koliata. And David arrived, and Goliath was still yelling out to the Israelites. Kukua lea o Tavita ma faalogologo i ana kala la e fai mai. David was just standing there and listening to Goliath. Ma le faalogo atu o Tavita, oi o la e ula mai le alii lea i le Atua o Isaraelu. And David heard that Goliath is really putting down the God of the Israelites. Fai mai loa le kala a Tavita i le isi tafita, "Sir, please, I can fight him." Mai loa le tala a Tavita i le isi fitafita e mafai ona ou alu e faatoʻi lalo le tagata la. Ma le fitafita, e a? E te fia kau mo ka maloa la. And the soldier said, What did you say, David? Do you want to fight that man there? Aua foi a tilotilo le tamaloa ko ike ke se fulufuku a kikila a Tavita o se tamaititi. Because if you look at Goliath, it's probably about 10 feet tall, but looking at David, it's just a little baby. Aua o koa uma o Isaraelu na i ai i lea taimi, ua matua matua moa uma. Because all the soldiers of Israel at this time, they've lost their tails. Ua matua leai a ma se koa. And just Ua no, matua liu matua moa uma a koa o Isaraelu. no warriors in the camp, the Israelites' camp. Ua pala ai uma le valaau mai o Koliata. They were all coward of Goliath's call. Fai mai loa le tala, ae kali ai isi fikafika, ae alu a le isi fikafika alu i totonu o le faleie la e i ai Saulo ma fai ai Saulo. E le tamaititi la e fafo fai mai e fia kau ma Koliata. Soldiers were laughing at David, but one soldier went into the king and tell him, "There's a little boy out there who wants to fight Goliath." A ua faapena ona tau e isi fikafika i uso o Tavita. Sole, se vai kou uso le le manao e fia alu e kau ma Koliata. Ia la mai lea o le isi tama mai, shh, ke ke fia poko. Mai meaai, alu loa, koe alu loa. Ae mai Tavita, le, le ke fia kau ka maloa la le. The other soldiers were, came across David's brother and say, "Your brother, your little brother there wants to fight Goliath. Well, what is he? He's just a little boy." O lea la e taukuli e uso o Tavita, Tavita toe foi i le fale. Ae sau loa ma le feau mai o le faleie o le kupu. Fai mai fai ai le tamaititi na e sau. So the older brothers were trying to send David back to his father, but then the message coming from the king saying, "I want to see that young boy who wants to fight Goliath." Mai loa Saulo, e maoi ke fia kau i le tamaloa la. Saul says, "Do you really mean business? Want to fight that man?" Mai kala Tavita, ioe. And David says, "Yes, I want. O ke le lava faalogo atu i kala la e ula mai i le Atua o Isaraelu. I can't put up with that teasing coming Ae ma to the finagalo malie e lau afioga i le kupu, ke ma ma ke kau. All goes well with you, king. I want to fight." Ae faapea kala Saulo, "Are you serious?" Mai Tavita, "Yeah, yeah, I can fight him." Mai le tala a le tupu, e mo'i, e mo'i ea lena tala. Fai atu ia Saulo, se i tau mai, o le a sau mea na fai e mafai ai ona e faisokia le tamaloa mai, na ou tapea le leoga ma le ulosa i ou lima. Amene. And the king says, "What? Fai mai Saulo, What have e you done? a. What E have you done? moi, ioe. What have you done to justify that you can fight Goliath?" Then David says, I killed the lion, I killed the bear, I can kill him too." Fai mai loa Saulo, ua lelei. Mai lou ofu, mai lou ofu kau. Saul says, "That's fine." Faamalu, faamalu lou ofu kau lea. Faamalu atu e Tavita, o, o le amoga o le pologa le mea lea e amo i le ofu kau. Fai mai Tavita, leai, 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 fai si mamafa mo au, ke le masani ai. So Saul called for his armor to put around David. David tried it. David says, "Too heavy for me. I can't carry this." Mai kala Saulo, o le a la mea la alu e kau. Mai sa, ia Tavita, ua lava lau maka. That is what E David says. matua akikilo aku Saulo, fai mai, uso ke ofo. Nga lau maka, mai, ua lava le maka, ke alu ma. "Yeah, I'll only take my sling and that's all I need." Ia, alu loa ma Tavita pe o kou loa le kau. Yeah, you know the story, David went. See, o le tamaititi, ae le o koe become a normal child. He is now a special boy because he has the Spirit of God upon him. Le eseesega lena, o lea ua i ai le agaga o le Atua i luga o le tamaitiiti lea. That is where the difference comes in, even though he is a child, but because of the anointing upon him, that makes him a special and a different child. E aga alu atu a alu i lalo le alia, fili mai maa e lima. Go down to the valley, to the river. A Pick mea up na le five fili mai ai stones. se tasi, aua e tasi lava e lava. Amene. He didn't bring Ae one, na ala na fili e lima, aga i ai isi uso o Koliata e toafa. but he took five stones because Goliath had Aua o le got four auso other lea brothers. e lima uma auso sauai. They are all giant. Five of them. Toalima tagata tino tetele ma tino This is malolosi. one of them. O le toatasi Mai la lea. Tavita ke fasiokia uma oe mo uso. David says, I'll kill you and all your brothers. And he picked five stone. Mai le ia maa e lima e fuafua i le tauso. Prophetically that he will kill every giant in the land of Philistine. I le tulaga faaperofetaga, ia e faapena lava ona fasioti e ia le toalima uma lea. Na ua aga o le taimi na tupu ai Tavita, na toe sau ai Tavita na toe fasioti isi o ona uso na i le taua e pei ona outou faitau mulimuli ane. During the time that he was reigning as king, David killed the other four. Maybe e le i faapea na toe faafesagai ma Tavita, a o le autau ma le ami a Tavita, they kill all his brothers. Probably not King David who killed him, but killed them, but it was the Aga army. ke loa, e le o Tavita o le faauuga ma le agaga o le Atua la i luga ia te ia. But it is not David, it is the anointing upon David that made E these ke things iloa i possible. lenei mea faatauvaa sa faaaoga. You know how simple the sling E is, le but he oti used ai se isi lenei that maata. you cannot tell that this will kill anybody. Ae o ke fai atu o le sao le maata, e le kele ai se pito na le moaulu a. It did not deviate in anything, it goes right to the forehead. Auā foi na molimoli le maa lea e le agaga o le You know, Atua. this one stone, it is the Spirit of God that took the stone. E le i ai a se isi mea na kusi le maa. Pau o le mea na kusi le maa, moaulu Koliata. There was nothing else written on the stone. The only message, forehead, Goliath. Aga mamulu atu a le maata, alu atu a le maa. E le i faapea na sue se isi mea o le maulu. He did not miss the target, direct to the target, the forehead. Auā foi e le o iloa e Koliata o la e sau le maa ma le agaga o le Atua la i tua. Goliath does not know that the stone, the Spirit of God is in that stone. E leai lava ma se mea e faigata i le agaga o le Alii. There's nothing impossible in the Spirit of God. Amen. A oga ia te oe le agaga o le Alii, leai ma se mea e faigata. When you have the Spirit of God, all your enemies will be silent. Ia vaai oe ai le auvaa o le asigi ae afe fikafika na fasioti ai. You look at the tour of the donkey, Ke ofo a foi thousand lenei men auvae killed. le le gau i se isi taimi, amene. Surprise Pe la ea ni auvae ua mea mo auvae pogaivi ua leva ona taatia ua tatau ona gau. You know, it's amazing how the jaw killed many people. It should have broken, but the anointing Aga e makes the faigata o difference. la i luga o Samasoni le agaga o le Alii. And because the anointing and the Spirit of God was upon O Samson, isi tagata fikafika e le i feoki e le i tau ai le auvae, ae na faapena ona lavea i le agaga o le Atua. some other soldiers were not, I mean, the jaw did not touch the A le soldiers, pau lava le mea but na le the fia Spirit. sasau lava le auvae, kasi le tagata e pai ai, feoki ai le isi toafa la i tua. You know, whatever hits the jaw, you know, it will kill whatever is around it. Because of the power of the Holy Ghost. Ona o le mana o le Agaga Paia. Amen. Ia lea la ua pau i lalo Koliata. Aua Goliath ua fell tau down ai le maa ua makapogia. because the stone hit, fell down, gone. O ka moe lea o Tavita se'i lana pelu ma toe faapena ona vavae ai lona ao. And David pulled his sword and cut his head. Aisea? Why? Ona sa ia te ia le agaga o le Alii. Because the anointing of the Lord was upon him. Avea ai lea o ia ma faaola iā Isaraelu i lea taua. He was saving the people of God. Mulimuli ane avea o ia ma tupu iā Isaraelu. Later on, he became king of Israel. Le ala lea na tatou faalogo ai i le augani a Iesu i lana uso. This is where you think, I mean, this is where Jesus asked his disciples. Faafofoga la e faitau atu le augani a Iesu i lana uso i le muamua le, i le muamua le galuega o le fuaiupu e 4. Faafofoga la e faitau. On the first book of Acts, chapter 4. Sa faapotopoto foi i latou ma ia, ona fetalai atu lea o ia ia te i latou, Ia le tuua Ierusalema, a ia faatali i le mea na folafolaina e le Tamā, ua outou faalogo ai ia te au. Fuaiupu e 8. Ae maua e outou le mana, Pe a afio ifo le Agaga Paia i luga ia te outou, e fai foi outou ma molimau ia te au i Ierusalema, ma Iutaia uma lava, ma Samaria, e oo lava i le tuluiga o le lalolagi. Augani Iesu i lana au soovai, aua tou te o ese mai Ierusalema. Jesus was pleading with his disciples not to leave Jerusalem. Nonofo pea, faatali nai aso e le tele. Stay there, persevere. You'll only be there for a few days. Seia afio ifo le Agaga i luga ia te outou. So that the Spirit of God will come upon you. Ona outou maua ai lea o le mana. Then you will receive power. Ona faatoa o ai loa lea e fai le And galuega. then you leave and take the gospel. Afio ifo le Agaga o le Atua, papatiso le ausoo. The Spirit of God fell upon them, baptized them. Na matua suia uma lenei ausoo ina ua afio ifo le Agaga. And that really gave them the whole transformation of their lives. Ae alu e faitau le ausoo lea ia Mataio, Mareko, Luka ma Ioane, oka o se ausoo ina vaivai. If you go and read the books of Mark, Matthew, you know, they were so were weak men of God. Se ausoo ina feainai ma fetuiai. You know, they don't get along. Se ausoo ina faamaualuga e fia sili le isi fia sili lea. They just can't work together. O Peteru tautala soo ae palaai. Peter, talkative Peter, but coward. Na o kou loa le mea taimi ina ua faapena ona pue Iesu ma ave faasatauro. You know what happened when Jesus was arrested? Ua sue lava le mea e ola ai le soo ia. And the disciples were just finding their corners Ua too high. palaai e pei o vaai taifau foi ia ua momoe uma siusiu. It's just like the dogs that all their tails are in between their back feet. Auā ua matua fefefe ma palaai. Because they were afraid and looking Leai se for. malosi e leai se toa o i ai. There was nothing in them. They were not bold. Pau le mea o lo o i ai ua malamalama i le upu a le Atua ae leai se maga o le Atua. The only thing that they had is that they know the word, but no power. Mai lea o Iesu faatali seia afio ifo le Agaga i luga ia te outou. Jesus says, wait until the Spirit of God falls Ina ua upon afio you. ifo le Agaga o le Alii. So when the Spirit of God falls Ona e upon alu lea them, e sue le tusi o le galuega. look at the book of Acts. Ua matua eseese lava le ausoo lea i le tusi o le galuega ma le ausoo la i o i tusi o le Evagelia. You know, there's a big difference between the disciples in the book of Acts Matua and the disciples suia in le the ausoo other book. lenei. Peteru ua matua toa. Peter was bold. A mai penā foi Ioane, e oo Even foi a John. le uso. Ua keke'i uma tagata ina ua toe sue atu ua faaolaina foi ma le uso o Iesu ia eseese o la tamā. And people found out that even the brother of Jesus, who got different father, Le alii o Iakopo. James, was Sa le all, talitonu ia Iesu, a lea ua sue atu le galuega, te lea ua papatiso le Agaga Paia ma suia ia ma lona mafaufau. didn't believe Jesus, but as the Spirit of God falls, everybody changed. Lea la ua tatou vaavaai nei i mea e faia e le Agaga o le Alii. Now you see what the Spirit of God can do. O atu nei le ausoo fai mai ua fai vavega, ua faamalolo mai, ua kukuli kemonu. So the disciple went out and a lot of things happened, miracles. Ua matua maofa tagata uma, e vai People le were aufaifaiva lele vai o le matautia o le maga. People were surprised. They say, look at this fisherman. Look at the 3,000, power. 3,000 lauga ai Tavita, ia Peteru, liliu le 3,000. Ko e o faigaluega faaopoopo i ai fai mai ua 5,000 le ekalesia. More and more people were turned to the Lord Aisea, ona ua i ai le maga i luga o le ausoo. because of the power upon the disciples. O faapea atu foi ia te oe ae te le i alu i lenei aso. I can tell you the same thing before you O le leave today. agaga lava lea tasi o lo o i ai ia i tatou i le It is taimi the lenei. same spirit that is upon us today. E te moomia, ou te moomia. You need it, we need it. Talosia ia aua ne i e faamaualuga. I pray and hope that you will not have that heart. Ma pau lava lea o le tagata na te suia lou ola ma suia lou ola. This is the only person that will change your life and Faafetai ua change fai my e life. Iesu mea uma. Thank God that Jesus has done A o lea ua everything. tuu mai nei le gaoioiga a le Agaga Paia na te faataunuu mea ua uma ona fai e Keriso mo tatou. But everything is now left with the Holy Spirit to complete everything O Jesus lea la did. ua tuu atu nei ia te oe lau aiatatau ma lau filifiliga. Now we're passing on the baton to you Ke for your filifili ai choice pe ke manao i lenei Agaga Paia se i pau i luga ia oe. to decide whether you want the Holy Spirit to fall upon you or not, Se i suia lou tagata. so that it will change you, Se i siitia lou tulaga. so that it will give you the increase, Auā o le mea lena lea e sau le Agaga Paia e fai. because that is what the Holy Spirit comes to do. He is here to raise our standard. Fia mai o ia e siitia le tagavai. He is here to change our life. Fia mai o ia e suia o tatou He is olaga. here to transform you. O mai o ia e suia o tatou He is loto. here to bless you. O Afio mai o ia e sui tatou and faamanuia. everything around you. Ma mea uma o lo o i tafatafa o i The tatou. Holy Ghost is going to do that. O le Agaga Paia lava na te faia nā mea But uma. you have to allow Him. Ae tatau ona tatou faataga You ia. have to desire for Him. E tatau ona galala i ai. Amen. So before you go home today, Ae te le i alu la i le fale i lenei afiafi. only two altar call. E lua lava valaau. Some of you, you still not being baptized with the Holy Spirit. E i ai nisi o outou e le i papatisoina lava outou i le Agaga Paia. This is your O opportunity lou avanoa lenei. to come and be baptized with the Holy Ghost. Ia mai se i papatisoina oe i le Agaga Paia. Because the baptism of the Holy Spirit, Auā o le papatisoga o le Agaga Paia. that is when you will receive the power. O i inā e te maua ai le mana. You will receive the gift of the Spirit. E te maua ai foi meaalofa a le Agaga Every Paia. gift the Holy Ghost has, O meaalofa uma lava o lo o i you le can Agaga Paia. receive at the same time. E mafai ona e maua i le taimi lava lea. If you are here, you are not baptized with the Holy Ghost, Afai o i i ae le i papatisoina oe i le Agaga we Paia. will pray for you to be baptized this morning. O le a faia le tatalo faapitoa mo oe ina ia papatisoina ai oe nei i le taeao. Second altar call. O le valaau lona lua. Some of you, you've been baptized, you've been moved with the Spirit, but you know, somehow that fire begins to go down. E i ai nisi na papatisoina muamua ae pe ua pe la le afi lea. There's, it's, you know, almost there's no more excitement and the joy. E le o toe i ai se You need to olioli ma se rekindle that. fiafia i totonu ia te oe le afi o le Agaga Paia. But this is one of the, you know, this is one of the work of the Holy Spirit that He's also doing at this time. Tasi le vaega o le galuega a le And I Agaga want you Paia o to lo o faia hear, nei. I want you to hear reading from the book of Acts, chapter 3, verse 19. Ae faafofoga mai la o le a faitau atu i le mataupu o le galuega le 3 fuaiupu 19. Faitau. O lenei, inā salamoia outou ma outou liliu, ina ia soloiesea a outou agasala, ina ia oo mai ai o tausaga e filemu ai mai luma o le Alii. Repent and be transformed. Is that an English one? Please, can you read? Because e matua ofa le faa-Samoa. A le la fai kau aku faa-Peretania. Ah, ua i ai luga i o. All right? But might be converted that your sin may be blotted out, so that times of refreshing may come from the presence of the Lord. Some of you, you need a refreshing. E i ai nisi o i tatou e manaomia le toe faaolaola mai. You being, you know, kele mau mea nga e ui ai, kele mau mea nga whainga i pe ua amaka ua kau pere la mepa. You know, so we think we've gone through a lot of things, Ioe, and the ua Spirit amaka of the ona, Lord ua is amaka ona loa saku le joy ngā ia ke oe. no longer active in us. Ma le excitement ngā i lou olaga. The joy and the excitement Pea of la the ka Holy walu Spirit in us. wha-normal foi mea uma. We are taking everything as normal. Pe ua amaka kau pele fire. Yeah, the fire is dying out. You need to be refreshed. Oh, we've got to restore this and And refresh. thank the Lord that ai mai le upu le times. Where is the word times? Bring it down. Okay, that word times. Vaavaai aku le upu time la, e kasi le kaimi. Ah, there's an S there, meaning many times. As long as we need a refreshing, God will send the refreshing. If you need to be refreshed spiritually, we ask the Lord. Because sometimes, ua langa dry lou olaga, o ngai ai foi ngai au me se se ngai fai. Why we are a little bit dry is just because of sin. Ko ia foi ngai mea ke le usikaia ai le Atua. There are some things in our lives that we did not obey. Lea la the ngā voice lai of mai God. ai, repent therefore and come back so that your sin may be blotted out. Mea nā o le fai mai ia Salamo ma toe foi mai. And times of refreshing will come from the presence of the Lord. O le faafouina atoatoa foi la e foi e sau lava i le Agaga Paia o le Atua. Ioe, e faapena lava le olaga. Life is like that. Ae alu ki faigaluega ua e vaivai, amene ua e le lava, ua e moomia siga. Siga kaele ma siga ai. It's just A like, o lolaga e kaele ma ai, ia ua koe refresh oe, amene. it's just E like faapena you, foi le ku faaleagaga faamolemole. just like you going to work. You come home, you're tired, you want to eat, so you have to have a shower, eat, and that's refreshing and A ua restoring. kele lo faiga a le fili, kele mea fai, amene, kau mai luma, kau mai kua, ia ua amaka foi ona sau le vaivai, amene. Faaopoopo i ai ma le komumu, faaopoopo i ai ma isi muimuiga ma ngā mau mea, amene. Ua amaka ona e faalogo atu lava ua kau dry atu lava le mea. Sometimes the enemy comes in like a flood, And sometimes that enemy will certainly bring weaknesses to your body. Ae lalaga ala ina moomia le toe refresh. Amen. That's why we need to be refreshed. So if you want to be refreshed this morning before you go home, you better come. O le valaau lona lua la lena, o le toe tau faaolaola, afai te manaomia, ia o le valaau lona lua lena. Because we all need refreshing. Aua e manaomia uma lava i tatou le toe tau faaolaola. Last but not least, the altar call. O le vaega, o le valaau mulimuli. Afai e faapena ona iloa e toe moomia le rededicate o oe i le Alii, ia aua ne i e faapena ona e taofia. You come.